Din jolé rati jolé rémpé ajjoko entry mari popé. Arunachal University subscribe bila. Guys, pahar sai bo pahar. Guys, kabo. Okolo gítung asi binnam sé. Guys, Arunachal sath. Aao na, ek photo khicho. Kator poki guru amdak man guys. 3, 2, 1, go! Joyrampur yakan korong gírí malik dong bang, bye bye dei. Supak ngolu gídung guys, Namsai. Guys, supak ngolu yumrang arang arang ki Namsai dukla gídung. Sém sé alio sé mane ajjok kaumat dong. Odokké ajjok sém dukan pang ngoloi bypass pai gíbong. To besi sokké besi mota mang na tatdung Namsai dukla. Mane kerang ora kam dagare ki dukla gídung. Oke, sé area sé guys, army mane army camp pura army dong. Ngolu guys, pahar sai bo pahar. নাই ক'ব পাৰি guys, Shillong ém derdak turning এ turning, turning এ turning. একা বেকা বাটেৰে গৈ অৰুণাচল পাম, তাতে মজা লাগিব গল্ডেন পগোডা চাই। Sali gírí bala putto mane kanda. Oh, turning, turning, turning. Ilu, ilu, ilu. Ham bulu munna, munna, bulu Assam gírí baba, ba, oke gírí baba, koda, koda, iskan to, ilu, ilu. Oh my God, ilu. Aru guys, jaga kado be ilu moja na. Next level, next level, guys. Aru 30 kilometer ase, Namsai. Guys, Arunachal mane Tabatbari éla aru Tapangbari kato éla Tabatbari, odok odok ekdom odung Tapangbari, oho. So guys, finally ngolu supak Namsai gípítakbo. Odok Namsai gípíng kalo pang ngolu mama bulu kolok gal gídung. Ajjoko tera tera suko ko. The next day. Hello, Mising régam, appíngém kumríksudung Namsai amo sokké. Do, émpétla bagor sagora video sidio mogolu toma. Supak ngolu dung sé Namsai mamo bulu okum so. Mane ngoluk Romai bokké so amil gídung. Maim sok gídungka, odokké. Ngo silo okolop gíye nichoi nolu thumbnail kal kindungai bopa guys. Odokké sé ngoluk mamok ao beta ham beta. Ai. Guys, supak ngolu helmet selmet lala ekdom ready. Oke, ngoluk Basanti basin ready. Eh mamo, gíye kubo de. Bye bye. Bye bye. Duto, okay guys, sé area sé yén area ngo bang. Ako édémpé mane til area té, Mili area, Pangging area, édém édém sé Arunachal té mane bhag bhag ko dung. Helmet gítak ko bang guys, supak. Chalo. Arunachal sékai ngok subscriber dumílo ba ngok video kadang mílo, sé dolo sok aminém please jonai bilang guys, sé dolo sok amin okkom takdi, odok dolo dokkem na abu dok amin dém ngo dik kinmang guys, please ngom comment box do jonai bilang. गजब बेइज्जती है। You? Okay guys, so pítoném ngo gasin sé pura excited guys. Lu okom pai bon mane ngokké lupaném bakké kama bidung. Oh my God. Etai, no dustbin maliké? Ai, no na. Dustbin maliké. Guys, ngok mote mondir bém notun pé modung opé. Kato guys, kam modudi. Kitna sundar hai re baba. Buddhadev. Angkano punna dagdi guys. Podong ol dak émpila ayo mane oke video quality krit kam ai jodi dhoiya mulo kangkano mane video sidio kangkano momana yai kintu podong olak émpila ajok mane problem dak bonna. Guys, silok video siddo kobong, odokké video sém kapkatan, kapkaman appíng comment box o jonaila. Arunachal dé sékai ngok video karang mula hashtag Arunachal émna comment do ilang. Siddo ko silok video sém kapop katam like, share and Alex TV YouTube channel sab sékai anup gadu mulo subscribe panam dém ekebare mitpancho. Please, please, ibilang guys, 1K giyébong.